Sengtabuk Agartala thangna nai donglayo bebusu kai dongha baba tam paine nya Okay. bon bai kaisa mani paine singtini Koi kari gari genor nai dongi sengtam paine nai ang je suk video khaiman sa sung khaine nok niong horke no para ni siming wati wa mani tabuk lama jora sokpai tong phake sung tabuk pointo wati wai tong kong ke sung wana lai tong lai ta tini bahai ke sung mane je paine ni payment babte ke paine ma ke mang wai tong ke ne wanai tongo tobo thangi tabuk khenge sung sok pai le kya Agartala o hingke tabuk sung tong bun papa sung no diboni mai de sa khane hingke sung saya kho boto phungni pointo se saya kho hingke sung tabuk kisa bathaklai tiffin rok khainai abon pore kaisa dara soro gari riklangai nai sung mani paithani thanai ta iko sung tabo oro alu paratha chai tonglayo tabuk hingke sung sok pai lekya dara sungni quarter o sung bong quarter bwskango no sini auto gari no toni ri rekha ama kolokma phaimani bohongni tei khali khaina hain tongmani ta sungaro hingke dara bukuri basibo piso thangjak ongba sung phiroi tonglai tabuk ko oron hade ang yongphak kotorma nugui ro pura bikhum kore yongphakni geba mota mohon kirma singchang jak sukang taka sung thang tonglai kha tom bai iko ango kurti no kisa naithukjagui naimani nahadi borok asuk bango pura mela hai tongsuka dino mela hai omo bodino humale matai je dino matai to heda dino mo sung bubuni bagai kaisa mani paina bagai no ongkhlai mentai ko ha sike jamu so tabuk sung ri pai tonglai ta do bim bai songni rok pai tongo hingke pai bekha hangke tukun malia pura ri sika hamkari kha hingke kurti sim kangsa hainai nyakha iko nahadi asike borok jam salbo thangai tongkha hingke tabuk sung aste aste phat phat pai khe pai sinai hini tong sung sokai ma duita se baji tongkha hingke ba tabuk hingke yang thangai tonglai song tabuk bag bazar thana hi tongo siang phaipro kagai songbai phaipro bag hamjak thangman tongo tabuk hingke sung thanglai tonglaio bag bazar o bo waise phaipro ang bag naithokjak thangman omo pai thana bagai ko sok pai se tongphaikya tabuk phat phat painai talangai thanai ta hingke tabuk sung finally phaikya bo jaga hamale puila first sung kalika o habui naini hini tongo oispen habjakya kalika o hingke aboni bagai ko sokpaikya kalika o sung kalika o naibai nai tabuk thangui tongo samsundor o hingke oro naigra nai bahai hinui tongo ta hingke tabuk sung samsundor o thangai tonglaio hor wng thangka pura sal bara saya di pabon bagai hor wng thangka ta mani abo kisa paina hingke sung obo khe rangsang mani khe thana puru pai thangsina hinui tonglai khe ta iko tabuk mo biangjani yang talangai thangai tongo oro ulo hapainai phirokte hinui hingke sung thangai tongo win logi logi haino yang light o naithok tabuk hingke sung yang phirok phailekya sung tabuk samsundor o habnai hingke norok naitongo samsundor o hingke saimia ang first ani chain bai puru hapro ang video khaimani permission rejak ta mankhe video delete khaidi hinjago ta hingke tabuk sung chain tongma phaising thanglai tongo sakao hingke khogoi no video khai tongo ta kisa clips nai tongo ta iko nahadi sokpai lekha sung finally hingke ang asike borok kwbangma ediba hingke camera romnani asike kirikha hingke noro kisa haike manai sinai do hingke sung oro chain do sung oro ni rangchak hingke ang teha naithokjakma haino do kwchak khai ong tongo ta amoni bagai hingke paina hini phaimani bubuni hingke cherai rokni hingke tebo s kwrui da marke no sitrao pura haino sui rijak hai kuke sai system ong tongo ekdom sitarma patla ongoi hingke sung aboni bagai nalia oro nalia ta kalika o thanai tabuk sung es naithokya
tabuk singoro ne ongkori thanglai donglayo kalikao no na laisine hini sing kok paili heta hingke sing tabai ko thanglai dongo kalikao ekdom horongkha sanjangai tongkhata time rok busuk baji ka saisi malia naijige phone tongpheno hingke sing tabo kalikao thanglai tongo o kalikao bo singase ke chain no nailai suka o sabudana manno bo kandai newano omoda nana chamo honlaiwano tai o cafe no kandai ne lewano omoda nana chamo honlaiwano heng bwsa hingke ka totra kani jaka hingke sida ke taijangman haino khusuri si to tongsu hingke sing haikino tebo horong thangkhata ler laiye ke tapoi ko sing kalikao himlai thanglai tongo tei ko hor tong khano ongkha hingke ba garo paithani tebo ler lai suka bil khaina kuna tebo ler khata norok je nai tongnai rok ani o video no bor jaga ni rangchak sakuk ano comment khlai sala kisa kosto khlaine tabuk bubuni hingke sing kalikani nana nai tongo ani hingke to samsundo ni no nao ke samsundo ni hingke ang kisa rangchak kwchak naithokhaima tongo ta ge kububu bai bini moi to selejak laimani achuklai tonglaio gero cherai masa phaijak tongo ta ge omono bini bai hinui nungui tongo o light ro naithokmani hadi asake pura jilik jilik kaham tongo ke hadi o mangnoi rok selejakmani marok soka bini moi to te makhang koroi si tongsu bill rok khaibai pai sing tabuk ke ko lama o se sopai tongpaikha light rok naithok ke norok bai share khaine hinui kisa camera o tasuk naithokya sapango asuk ke naithogui tongo light rok hingke tongthogui tongo ta gero bill khaitani kaisa obo tamo wngkha norok bai share khaine bill khaitani bubu no nugui nai chocolate yafairi kha hingke chocolate no khulugui bwsajila no jana naikhamu bo hingke afuru kisa bwsajilani oroni sasu yakhata bo amsa asuk ke kapkha bubu hingke bini papa tam hinui rine kapkha hinui ang mahanjuka pura ang aroni bwrui ni khunjun top ta asuk ke naithokjak hingke bini hai semto tong hinui naitongmasi do abo se sida kabui rinai pura ani phone phan pogoi keha phaikha ang asuk ke mar wngkha ang ani phone se mangala kamu ang yang para phaipaikha hingke bahai manghamu ba phirogui thanani busuk suang wngkhamu geko light rok naithok norok nainai norok bo na naithokjak sadi nahadi ang tabo horo edit khai tongma bagui khermuk chiri tongo music rui tongo ta borok hingke naitongdi kwtwk rok thas ke khaijak hingke sida kabui tongkha hingke ba ongkhori phaikha do hingke ang khunjun top no naithokjagui tongphiko hingke ang hinta abono ang nana muchung tongkha haing tongkha asuk ke hinui seulo le phone muito manui rinai thangui nutugui ma tongoi phone naitugui tongmasa tamo bopti colour laso busuk number rok singjak tongkha ta sida suang suka suang komo hingke bubuni bini bai ni gonji moke frog sop ekdom ori naithogo bini nana pairio bini nana rang ho hingke chwng paikha ta mo hingke bubuni suit tei kaisa shirt check shirt kwri de aboni kuno kwri khe tolani suit ba pant kwri hingke bini mondok suit paitongya mo hingke kulungtini suit blue ni yaktui kwcharui paimani ta hingke chwng baino pailai tam samo baba tam mo korai de turi te sai ko kha turi ya dai mane ri jithani wow isai thani no gati no khayudi okay to na butega tini suk jora tui ani osungno video wngsinai hingke norok bai o buhang no share khaisino taklai bosoro bobo bothai kwbangma thaisuk hingke norok sida sini naine bedi joto kaham ke sini kaham ke ano comment khaisa di o buphang ni bumung hingke next video o norok bai malainai durga puja ni vlog tubui phainai।